Daniel bung 11. Aigupta leh Syria lalgam. Huan kei ka hih leh Mid mi Darius a kum khatna kum in amah hihkip ding leh hihhat dingin ka ding hi. Huchiin thutak ka hon ensak ding hi. Ngaiin, Persia kumpipa thum a hong ding khe lai ding ua, a lina pen amaute tengteng sangin nakpi takin a hausa zaw ding hi. Huchiin a hauhna ziakin a hong hat mahmah chiangin Greek dou dingin mi tengteng a tokthou ding hi. Huan kumpipa hat tak a hong ding khe ding a, thuneihna thupi toh vaihawm ding leh a deihdan a hih dingin a hong din khiak chiangin a gam a kek ding a, van huih lite lam ah hawmzak ahi ding. Aman suan hilouin vai a hawm ding a, himahleh aman thilhihtheihna a nei kei ding, a gam bohkhiak leh midangte kiangah piakin a om ding hi. Huchiin simlam kumpipa a hat ding a, a sepaih heutu khat amah sangin a hat zaw ding a, gam a nei ding a, a vaihawmna thupi ahi ding. Huan kum bangzah hiam nungin a kizom khawm ding ua, simlam kumpipa tanu mallam kumpipa kiangah kithuahna bawl dingin a hong pai dia, himahleh hiai kizopna in hun sawt a daih kei ding. Huai niin amah veng mite leh a pa leh amah kithuahpihpa leng piakkhiak in a om ding hi. Himahleh a zung akipan a hiang selnou mun ah mi khat a hong ding khe ding a, huai tuh sepaih pawl kiangah a hong pai dia, mallam kumpipa kulhpi sungah a lut dia, amaute douin thil a hih ding a, a vualzou ding hi. Huchiin a pathiante uh leng a milim sunte uh toh, huan a dangka leh dangka eng tuiumbel suan hoihte uh toh Aigupta ah aman a salin a la kik ding a, huan mallam kumpipa akipan kum bangzah hiam a kidang koih ding hi. Huan simlam kumpipa gam ah a hong pai ding a, himahleh ama gam lam ah a kik nawn ding hi. Huchiin a tapaten a dou ding ua, sepaih thupi tampi a kaikhawm ding ua, huaite a dimletin a hong kuan ding ua, a paisuak ding uh, huan a kik nawn ding ua, amah kulh tanpha hialin a dou ding uhi. Huchiin simlam kumpipa a heh mahmah ding a, a hong kuan khe dia, mallam kumpipa a kidoupih ding hi. Mallam kumpipan sepaih a tam a tam tung khe mahleh mipite a khut a piakin a om ding uhi. Huan mipite pimangin a om ding ua, a lungtang sansakin a om ding a, huchiin sing tampite a puksak ding a, himahleh a vualzou kei ding hi. Huan mallam kumpipa a hong kik dia, amah sanga thupi zaw mipi a hon tung khe ding a, kum bangzah hiam nungin sepaih hon thupi leh van tampi toh a hong kuan ding hi. Huan huai hunte ah simlam kumpipa douin mi tampi a ding khe ding ua, na mite lakah hiam gamtate leng a mengmuhna hihkip dingin a hong kidomkang ding ua, himahleh a puk ding uhi. Huchibangin mallam kumpipa a hong kisa dia, panmun a bawl dia, khopi kulh neite a la dia, a la ding, simlam sepaihte leh a mitelten leng a nang kei ding ua, nanna dingin hatna leng a om kei ding hi. Himahleh amah dou dia hong paipan ama deihlam bangin a hih ding a, ama ah kuamah a ding kei ding, gam thupi ah a ding dia, a khut ah siatna a om ding hi. A gam pumpi thahatna toh hong pai a tum tinten ding a, simlam kumpi gam toh kizopna bawl dingin a tanu kiangah a pe ding hi. Himahleh a thil sawm a lohsam ding a, a phattuampih sam kei ding. Hiai khitin tuikulh lam a nga dia, gam tampite a zou ding hi. Himahleh gamdang mi sepaih heutu khatin amah a zou dia, a mi simmohna a tawpsak ding ahi, a mi simmohna amah tungah a kibungsak ding hi. Huai hun chiangin ama a gam kulhpi lamah a kik nawn dia, himahleh kisuipaiin a puk dia, muhin a om nawn ta kei ding hi. Huai hun chiangin ama mun ah mi khat a hong ding khe dia, amah gamsung puahna dingin leiman khonpa gam thupi tan a pal a suaksak dia, himahleh ni tamlou zohin hehna leh kidouna hilouin hihsiatin a om ding hi. Syria kumpipa hoihlou, huan a mun ah mi zahpihhuai khat a hong ding khe ding a, huai lalgam in zahtakna a piak louhna pa uh himahleh mite a bit a kisak lai un a hong pai dia, maitang phatna in gam a la ding hi. Huan sepaih honte a ma ah a taimang in a om ding uh, thukhun heutupa tanpha tel in. Huchiin amah toh pankhawmna kibawl nungin lepchiah takin thil a hih ding a, a hong kuantou dia, nam neuchik toh a hong hat ding ahi. Gam khen a husa mahmah namte a bit lai pen uh un dou dingin a kuantou dia, a pipute uh, a hih zoh louh uh a hon hih zou ding a, a piputen leng a hih ngei louh uh, a lak uah samat leh gallakte leh vante a hawmzak dia, ahi kulh nei kongpite dou dingin a guk sawm ding hi. Himahleh hun khat a kia a daih ding hi. Huan sepaih thupi toh simlam kumpipa dou dingin a thilhihtheihna leh a hatna a tokthou ding a, huchiin simlam kumpipan sepaih a thupi leh hat in a kidouna ah a dou thuk ding hi. Himahleh ama siatna ding a, a guk a thusawm a hih ziakin a ding zou kei ding hi. Ahi a, a an neten amah a hihmang ding ua, sepaihte phiatmang in a om ding uh hi. Huchiin tampi thah in a puk ding uhi. Kumpipa nihte a hih uleh gilou lungtang pu kawmin dohkan khat ah a tukhawm ding ua, zuau in a kikhem tuah ding uh. Himahleh hun tawp a tung ding a, sehsa a hih ziakin a lohching kei ding uhi. Huai hun chiangin simlam kumpipa tuh gallak thupi toh a gam lam ah a kik nawn dia, huchiin a lungtang in thukhun siangthou a dou ding a, a ut ut a hih ding a, ama gam ngei ah a kik nawn ding hi. Hun sehsa ah a kik nawn dia, simlam ah a hong pai dia, himahleh hun masa hiam hun nanung hibang ahi kei ding hi. Amah a dou dia kitim longte hong pai ding ahih ziakin, huaiziakin a dah ding a, a kik nawn dia, thukhun siangthou dou in a hehna a sungbo ding a, a ut ut a hih ding a, a hong kik nawn ngeingei dia, a hong kik nawn ngeingei dia, thukhun siangthou nungngatsante deihsakna a lak ding hi. Amah lamah a sepaihte a pang ding ua, mun siangthou kulhpi mahmah a buahsak ding ua, halmang thillat gige a hih bei ding ua, a hihgawp dingin a kihhuai a tungkhe ding uhi. Huan thukhun nungngatsante maitang phatna in gilou takin amah a hek kawi dia, himahleh a Pathian uh theite bel a hat ding ua, thilhih minthang pente a hih ding uhi. Huchiin mite laka theihsiamna neite ni tampi sung namsau a meikuang saltanna leh siatna ah a puk mahleh uh, tampi a thuhilh ding uhi. Huan a puk chiang un panpihna tawmchik a ngah ding ua, himahleh maitang phatnate toh mi tampi in amau a pawlbawl ding uhi. A lak ua theihsiamna neite laka mi khenkhatte amaute bawl hoih ding leh siangthou sak ding leh amaute ngousak dingin a puk ding uhi. Hun tawp tanpha hun sehsa ading ahih lai ziakin. Huan kumpipan a deihlam bangin a hih dia, a kiliansak ding a, a Pathian chiteng tungah a kikoih lian dia, pathiante Pathian demin thil lamdangte a gen ding hi. Thangpaihna a pichin matan a lohching ding, thupi tintensa, a tup tintensa a hih ding ahi. A pipute Pathian leh numeite lunggulh leng a zahtak kei dia, Pathian leng a zahtak kei ding, mi tengteng lung ah a kiliansak ding hi. Himahleh aman kulhpite Pathian a pahtawi dia, a pipute theih ngeilouh dangka eng leh dangka leh suangmantamte leh thil thawnpiak manpha in amah a be ding hi. Huan gamdang pathiante panpihte in a kulh muanhuai pente a sual ding a, kuapeuh amah hihna pomte kiangah zahna lianzaw a pe ding a, tampi tungah a vaihawm dingin a bawl dia, man neiin gam a thoh a hawm ding hi. Huan hun tawp chiangin simlam kumpipan amah a kidoupih ding, malam kumpipan amah dou dingin pingpei bangin kangtalaite toh, sakol tungtuang mite toh, long tampi toh a hong kuan ding. Huchiin gamte ah a lut dia, a dimlet dia, a paisuak ding hi. Aman gam siangthou pen leng a sim ding a, huchiin gam tampi zohin a om ding hi. Himahleh Edom leh Moab leh Amon tate hausapate khut akipan suahtaksak in a om ding hi. Gam tampi tungah a khut a zan ding a, Aigupta gam a suakta kei ding hi. Himahleh dangkaeng leh dangka goute tung leh Aigupta thil manphate tengteng tungah thilhihtheihna a nei dia, huan Libia mite leh Ethiopia mite a kalsuanna ah a om ding uhi. Himahleh suahlam akipan leh malam akipan thuthang in amah a hihlau dia, thangpaihna thupi a mi tampi hihse ding leh hihmang dingin a kuankhe ding hi. Huan tuipi leh tang siangthou thupi kikal ah a inpi puaninte a kai ding a, himahleh amah a beina a hong tung dia, kuamahin amah a panpih kei ding uh.